Nyob zoo cov kwv tij, nyob zoo rau peb cov nyiam aub caum npua teb, caum kauv, caum raug sai tej na. No kuv coj peb saib kuv ob tug aub na. Kuv ib khub aub caum. Peb saib tus no tus txiv laus, tus tom no tus txiv mos, ib khub aub ib txwm caum ua ke los na. Tus no coj tus tom no txawj los na, nim no ces tiv ib yam yam nkaus, caum ib yam yam nkaus ne. Nim no txog lub caij ntuj nag rov qab yuav caum mus, leej twg ho tab tom nrhiav aub taug ntxhiab txias zoo, caum zoo, tiv zoo no ces hu rau kuv na. Ob tug no ces tus pav nram no nws tsis taug ntxhiab txias, tus yees no thiaj yog tus taug ntxhiab txias na. Tus no mas tawm sib tshiab li nag hmo ces taug tsem ib suab ib suab ib suab lawm na. Ho tiv los tus no yog tus huam nab na, tus no tus yees no yog tus huam nab ib txwm los vim tias tus no xub coj txawj. Tab sis mas zaum no tus pav sawv tuaj ces heev ib yam yam nkaus na. Tiam sis tiag tiag ces tus no yog tus huam nab. Ob tug caum xws li raug, kauv, npua, sai, plaub yam tsiaj na. Peb teb chaws no ces muaj plaub yam tsiaj no. Ob tug no ces hais txog qhov taug ces tus tod ces taug tsem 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 tsem, tus no ces nws yos nws tsis tsem, yos dub, tus tod ces taug tsem tsem tsem, sib nrhav sib nrhav sib nrhav taj sawv li na tus yees na. Tus pav no ces taug tsis tsem, taug tsis tsem, nws yeej vom deb kawg tab sis mas nws taug tsis tsem. Caum raug thiab kauv thiab sai thiab npua. Qhov thib ib hlo ces yog npua na, ob tug no. Nyiam tshaj plaws ces yog npua. Kauv kuj raws thiab tab sis mas nws kuj tham mab das. Ho npua ces yog qhov nws nyiam tshaj plaws na. Ob tug no ces yog npua nres kiag ces tom suab tsis ntsiag li. Tus pav no dev mos ces tom ze heev tus no. No na, leej twg ho nyiam aub yuav coj mus caum rau lub caij ntuj nag no los tiv tauj tuaj rau na, kuv tso kuv tus npawb. Mam li tso qhov leej twg nyiam ces hu tuaj kuv mam xa cov video nws caum laib npua rau nej na. Tiv zoo heev ob tug no. Hais txog tiv ces tiv zoo heev, tus yees no ces ntuag tag los yeej rov qab tom li qub no tej no. Tej no ntuag tag. Rau nram tej ncej puab no yeej ntuag tag. No yeej tej kab dawb no ntuag tag, tom tej no ntuag tag los yeej ntshai aub tawv heev. Yog leej twg tseem tab tom nrhiav aub taug ntxhiab txias zoo, caum zoo, tiv zoo ces hu tuaj. Caum tham mab das li 2 xuab moos ntawd na, ob tug na, 2 xuab moos ntawd. Qhov tiv ces yeej tso siab lug na, qhov tiv na. Peb teb chaws no kuj tsis muaj npua loj loj thiab tab sis mas raws li yus caum no ces tsis tau muaj ib zaug yuav npua tseem nyob nws yuav lam tawm los li no, npua nres ces yeej tom suab tsis ntsiag na. Ho ntxhiab no ces yeej tus yees no yog taug ntxhiab txias, tus pav yog ntxhiab sov. Nws yeej yos deb kawg tab sis mas nws tsis tsem ces peb hu tias yog ntxhiab sov no, tus yees ces yog neev tawm tshiab li hmo no ces koj mus txais nkaus tau ces yeej tom ib suab ib suab ib suab ib suab lawm. Yog npua pw ze xwb mas nrhiav sai tshaj plaws na. Tso plhuav hlua xwb ces yog pw ze ces ib ntsis ces yeej tom nphwv nphoov na. Lub caij no kuj yog lub caij ntuj nag yuav caum mus ces leej twg ho xav nrhiav aub coj mus tau caum no ces ho noog noog. Aub ces aub nqi siab na, thawj aub xwb ces nqi siab, ob tug no ces yeej tiv los tawv, caum los caum zoo, taug ntxhiab txias zoo, ces yeej yog thawj aub na ces nqi yeej siab os, leej twg muaj siab tiag li ces mam li hu tuaj nug na. Nqi yeej siab, cov nyob ze no leej twg xav sim los tuaj sim kiag ti nkaus na, ho yog cov nyob ze rau ntawm kuv ib ncig no leej twg muaj npua heev no hu kuv tuaj sim los kuv kuj kam tag nrho na. Nyob rau thaj tsam no 100 lav rov qab los leej twg muaj npua heev ces hu kuv coj tuaj sim, raug siab mam li yuav na. Tsis raug siab los tsis ua cas, yog raug siab mam li yuav. Qhov tiv xwb ces tsis tau xoom xais. Tso no rau cov phooj ywg sawv daws saib. Tso zoo no rau peb saib. Pab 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 pab. Ib tug no thiab, tus no tus ob mos. Pab pab pab. Tus aub mos no thiab. Tus aub mos no tseem aub cob thiab aub xyaum nrog na. Ob tug laus, ob tug no ob tug txawj. Aub no ces koj khaws nkaus hnab npas lus sawv taw yuav mus laij xwb ces ib sab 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 qawm yus xwb. Tom zoo kawg tus txiv yees. Tab tom plhis plaub cov pav na. Tab tom plhis plaub cov plaub thiaj liab liab no. Taub hau zoo loj dav kawg ob tug aub. Raws ceev heev ob tug no, thwb aub raws qeeb tsawv ces yeej caum cuag li no ob tug no, raws me ntsis ces poob qab na. Ob tug no yog thwb raws ceev tsawv ntawd, kuj tsis tau yog hom ntxhiab cua es ceev tshaj plaws ntawd xwb, tab sis mas yeej yog ceev thwb ceev kawg li thiab na. Cov niag peb sij mus caum, cov niag caum tham mab das ko ces yeej caum tsis tshua laib. Tus tom no yog tus aub mos, xyaum caum ob peb lwm thiab tus no tab sis mas aub mos mos. Ob tug no ob tug txiv laus. Tso rau sawv daws saib peb cov nyiam nyiam aub na.